Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo o ɗon yecca Allah ko o anndaa. O wi Allah, "Ana khayrun minhu," ni o ɗon yecca Allah. Allah tagu ɓe anndaa o ɓuran annabi Adama. O wi Allah, "Ana khayrun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Min mi ɓuran mo hayru. A tagri yam be yiite, a tagri mo be masalan loope. Ɗon man Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, haa ton man kuuje man ɗe tati ɗo, to ɗe ngari haa ɓii Adama ko o moyjo, ɗe maɓɓan mo basiira. To kuuje man ɗe tati ɗe ngari haa ɓii Adama ɗo, ɗe maɓɓan mo basiira, ɗe hebbinana ɗum, deerɗiraaɓe. Na'am. Nde wari haa Ibilisi go maɓɓi mo basiira, jotta kam o meetaay o yi'i ko woni, o yi'aay ko woni ɓaawo sam. O yi'aay Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala tagɗo mo on umri mo. Goɗɗo kanko tagi ma, o umri ma kam, ko a nasti ɗume, a yi'i won ko a yi'i ɓurata ɗum wonko bo, na a accan, a huwa, sey a huwa umroore maako. To ɗo o yi'aay ɗum. Nden nde Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala umri malaa'ika'en man ɗo ɓe yaha ɓe sujidana annabi Adama alayhi salam. Nde ɓe fuu maɓɓe ɓe njahi, Allah wi, "Fa sajada al malaikatu kulluhum ajma'un." Malaa'ika'en ɓe fuu maɓɓe ɓe fuu ɓe sujidani annabi Adama, ajma'una, ɓe fuu. Na ɗum sujideere nde en mbiyata ɗo sujideere, sujidango goɗɗo haa leddi kam, ko o moy. To a sujidi haa leddi, ko o malaa'ikaajo, annabiijo, yenaande, shehuujo, waloojo, moy, goɗɗo o wurti diina Islam. Sujideere nde ɗo, ɗum sujideere nde kofgol, sujuda tahiyya. Ɗum amrullah subhanahu wa ta'ala, ɗum umroore Jawmiraawo, e nden bo na nder shari'a annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah nde umri malaa'ika'en, Allah wi ɓe pat ɓe sujidi, sey gooto, sey Iblis, kanko aba wastakbara. O sali, o mawniti, o wi o sujidintaa. Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo wi mo yo, lima, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Ɗume haɗi ma a sujidana ko mi tagri be juuɗe am? Astakbarta, a mawniti na? O wi, ana khayrun minhu. Mi ɓuran mo. Mo mi ɓurata kam walaa mo mi sujidinira. Ni o wiyata Allah ceniiɗo. Ɗo ko goɗɗo mo a yawi a siɗata ɗum a wiya banni. Way mi waɗu ni kay mi ɓuran, mi ɓuri waɗugo banni ɗo huunde hulniinde nden sa. Wiigo non ɗo basiira maako sey maɓɓiti. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala nde wi mo yo, dillu fa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Naalayra ɗo tokki ma, lismi ma haa nyande darngal ɗo. E no o waɗi, nde Allah ƴami mo banni, kanko o loray o tuubani Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Basiira o lori lesdi makko ɗo. Be yangade Allah no o anndiri, no o rewrani Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ngam rentugo tikkere Allah be yangade Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ɗum man ɗo hokkay mo o tuubana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. He, annabi Adama o ɓuri ɗum, o sujiday man bo na? E Allah o ɓuran ɗum na? O tuubanano Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Amma basiira maɓɓe, to basiira ɓii Adama maɓɓi, deerɗiraaɓe, huunde hulniinde. Kuuje ɗe en limti ɗo tati ɗo, ɗe maɓɓan basiira ɓii Adama. Ɗon man sey o wiyata Allah min hokkam tan, hokkam wakkati haa mi halka luttuɓe. Min wiyata ɗo, Rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. O wi, "Fa bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in." Min bo mi jarnanan ɓe haa lesdi ɗo gedde, mi halkan ɓe ɓe fuu maɓɓe. Sey o wiyata Allah, "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Sey jeyaaɓe ma laɓɓinɓe, kamɓe ɗo, mi fotaay mi halka ɓe. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi, "Inna ibadi laysa laka alayhim sultan." Jeyaaɓe am ɗo, a walaa baawɗe dow maɓɓe, ni Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi. To laarire, annabi Adama, kayum fu na luutino umroore Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala na? Allah wi mo taa o nyaama leggal, o nyaami ngal. Nani Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, "Fa kula minha ragadan haythu shi'tuma, wa la taqraba hadhihi shajara." Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo wino ɓe, nyaame leɗɗe ɗo haa on ngiɗi fuu. Amma leggal gootal. Masalan, a foti a mara leɗɗe nder ngesa ma. Mi ɗon masalan mangorooje ɗuuɗɗe. A wi amma leggal ngal nder mangorooje ɗe ɗo, ngal mangal kazawal kam, mi yiɗaa goɗɗo meema ngal. Na leggal man noone maagal walaa nder aljanna. Noone leggal man ɗe ɗon waaji nder aljanna. Amma gootal Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi mo, taa meemu leggal ɗo. Ɗon man Seyɗan waɗani mo waswas, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi. Fa waswasa lahuma shaytan wa qasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Seyɗan wari huni be innde Allah, wallahi tallahi. Annabi Adama, o meeɗaay numugo ɓii Adama ƴewnan innde Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, be teddungal Jawmiraawo, be masalan Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. O ƴewna innde Allah, o fewa. Ɗon o meeɗaay numugo. Nde Seyɗan wari hunani mo ni, sey o jaɓi leggal go o nyaami. Jikku Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ƴewni mo, wiyata, "Alam anhakuma an tilkuma shajara?" Annabi Adama, mi haɗayno ma nyaamugo leggal ɗo na? Na ɗo yaasi be kitta Seyɗan man ngal ngal na? Allah haɗi mo, o waɗi. O bo Allah umri mo, o sali. Na ɗiɗi fuu ɗum luutugo. Na'am. Ɗon man ɗo, sey kadi annabi Adama haa ɓe wari ɓe sendiri be Seyɗan haa ton ɗo. Allah nde ƴami mo, wi mo yo, mi haɗayno ma nyaamugo leggal ɗum na? O wi'ay Allah, mi nyaami ngam min bo mi rasa mi mawɗo feere. Ngam Seyɗan wino mo to o nyaami leggal man ɗo o duuman. Ni wi mo: Hal adullukuma ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Mi ɗo, mi yeccata on leggal to goɗɗo nyaami ngal duumoto, e laamu bo laamu man hiiɗata na? O heɓan laamu na ɗo, o esti mo. Allah wi o esti annabi Adama be debbo mum ɓe nyaami leggal. To, na'am. Nde Jawmiraawo wi mo, mi haɗayno ma na? No o wi? O wi, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna. O hultori. Nde o hultori ɗo, Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo sey longini mo, fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin. Allah ceniiɗo longini annabi Adama kalimati, fataba alayhi, fada'a bihima fataba alayhi. Kalimati, fada'a biha fataba alayhi. Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo longini mo kalimaaji, o toonti ɗi bo Jawmiraawo yaafi mo. Kalimaaji man ɗiyeeji, o wi, "Rabbana zalamna anfusana," o qirriti, Allah, mi toonyi hoore am be waɗugo ko a haɗi yam, maana a haɗi yam mi waɗi, a haɗi yam nyaamugo leggal mi nyaami, maana Jawmam min toonyi hoore amin. Wa in lam taghfir lana, to a yaafay min, wa tarhamna, a hinnay min, lanakunanna, min laatoto, wallahi, minal khasirin, nder ruspiiɓe. Jawmiraawo wi nde o tori do'aaji man woni, Allah wi fataba alayhi, sey Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, ay qabila tawbatahuma. Allah ceniiɗo jaɓi tuubu maako. Deerɗiraaɓe juulɓe, ɗo ɗo mari ka'ida, en laari ka'ida Iblis, ka'ida maana annabi Adama alayhi salam, ɓii Adamaajo, kala nde o waɗi teddal pat, o rewrito haa yeeso Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, o tuuba, o wartana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, Allah yaafan mo. Allah mani yimɓe feere, o wi, "Walladina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru li dhunubihim." To ɓe toonyi ko'e maɓɓe, ɓe waɗa istigfaru, ɓe ɗaɓɓita maana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala yaafan zunubaaji maɓɓe. Allah wi, "Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah," walaa mo yaafata zunuba sey Allah tan. To goɗɗo o rewriti haa yeeso Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, o tuubi, Allah yaafan mo ko geddal ngale. Ɗum geddal man ngal yotti. To yimɓe o danya o ɗo yedda Allah haa o mara duuɓi 1000 ko o yiɗi. Nyande wari o wi Allah mi yaafa mo kalima o gooto, yibbina gedde maako ɗo weddi Allah duuɓi 1000 maako. Deerɗiraaɓe, ndaa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi, "Sari'u ila maghfiratin min rabbikum." Allah ƴewni wi en njawɗa, en yaha en ɗaɓɓita hinnuye Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kadi hannde jum'aare wakkati ko nde heƴi, en heeni ɗo be ko en nani sey jam waali, to Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala hoddira ko men haala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.